L'Éternel te bénisse, l'Éternel te bénisse et te garde, fasse lever la lumière de sa face sur toi, use de grâce envers toi et te donne la paix, et te donne la paix. L'Éternel te bénisse, l'Éternel te bénisse et te garde, fasse lever la lumière de sa face sur toi, use de grâce envers toi et te donne la paix, et te donne la paix. Bien, frères et sœurs et amis de partout, bon matin, bonjour, que la paix et la grâce de Dieu soient avec nous tous. Tel que promis, je suis prêt à me pencher avec vous sur cette poésie que nous donne l'auteur, cette poésie qui nous parle de l'aube et du jour, du roi du jour et de tout le reste. Je commence tout bonnement avec les deux premiers vers. L'aube naît, sourit et passe, de ses feux le roi du jour. Ces deux vers, bien que concis, recèlent une richesse poétique et une profondeur de sens qui méritent d'être explorés. Ils évoquent la fugacité du temps, la beauté éphémère de l'aube et la puissance du soleil, le tout dans un langage imagé et évocateur. Cette analyse se penchera sur chaque élément de ces vers. Nous le ferons en examinant leur signification littérale et symbolique, ainsi que leur impact sur le lecteur. Prions le Seigneur. Ô toi, source de toute vie, dans l'éclat de chaque jour qui passe, nous te prions de nous rappeler la fragilité de notre existence. Fais que nous voyions la beauté dans l'éphémère, dans le moment, car chaque souffle, chaque instant est un don, un trésor précieux. Accorde-nous, ô Dieu, la sagesse de chérir nos proches, de vivre pleinement, sans regret, de trouver la joie dans l'instant présent. Aide-nous à laisser une empreinte, à aimer sans réserve, à embrasser la vie avec gratitude, sachant que tout est transitoire. Que nos cœurs soient remplis de compassion
que notre passage en soit une lumière et que dans cette fugacité, nous trouvions la paix et la plénitude. Merci Seigneur. Amen. L'aube naît, sourit et passe. Ce premier vers est une personnification de l'aube à qui l'on attribue des actions humaines. Naître, sourire et passer. L'aube naît. La naissance de l'aube en représente le commencement, le début d'un nouveau jour. C'est un moment de fraîcheur, de promesses et de potentiel. Le verbe naître suggère une fragilité et une nouveauté comme un enfant qui vient au monde. Souris. Le sourire de l'aube est une image poétique qui évoque la douceur, la lumière et l'espoir. C'est un moment de grâce où le monde se réveille et se pare de couleurs tendres. Le sourire peut aussi être interprété comme une invitation à la joie et à la contemplation. Et passe. La brièveté de l'aube est soulignée par le verbe passer. Ce mot exprime la fugacité du temps et la nature éphémère de la beauté. Bien-aimés, l'aube est un moment précieux, mais il est aussi transitoire. Cela nous rappelle que tout change et que rien ne dure
éternellement. L'ensemble de ce vers crée une image vive et poignante de l'aube comme un moment de beauté éphémère. La personnification rend l'aube plus accessible et plus touchante, tandis que la succession des vers naît, sourit et passe souligne sa nature transitoire. Amen. Étranger sur la terre, je marche avec mon œuvre vers la maison du Père, vers la demeure où m'attend le Seigneur, vers la maison
De ses feux, le roi du jour. Ce second vers introduit le soleil. Le soleil est désigné ici comme le roi du jour et met en évidence sa puissance et son éclat. De ses feux. Cette expression fait référence à la lumière intense et à la chaleur émanant du soleil. Les feux du soleil en symbolisent son énergie vitale, sa force créatrice et sa capacité à illuminer le monde. Le roi du jour. Cette métaphore confère au soleil un statut de souverain, de maître du jour. Le soleil est celui qui domine le ciel, qui apporte la lumière et la chaleur et qui rythme plutôt le passage du temps. L'utilisation du terme roi souligne sa puissance, son autorité et son importance. Ce vers contraste avec le premier en mettant l'accent sur la force et la permanence. Le soleil est présenté comme une source de lumière et d'énergie inépuisable. Une énergie inépuisable qui domine le ciel et influence le monde. Interprétation globale. De ces deux vers crée un contraste saisissant entre la fragilité de l'aube et la puissance du soleil. L'aube, avec sa beauté éphémère et son sourire fugace, est suivie par l'arrivée du soleil, le roi du jour, avec ses feux éclatants. On peut interpréter ces vers comme une métaphore de la vie humaine. L'aube représente le moment de joie, de beauté et d'espoir qui illuminent notre existence, mais qui sont aussi éphémères. Le soleil, quant à lui, symbolise la force, la persévérance et la lumière qui nous guident à travers les épreuves et les défis de la vie. Ces vers peuvent également être interprétés comme une réflexion sur le temps qui passe. L'aube qui naît, sourit et passe nous rappelle la fragilité de chaque instant et l'importance de savourer chaque moment. Le soleil, avec sa présence constante et sa lumière éclatante, nous invite à regarder vers l'avenir avec confiance et optimisme. Au demeurant, ces deux vers, bien que simples en apparence, sont riches en signification et en symboles. Ils évoquent la beauté éphémère de l'aube, la puissance du soleil, la fugacité du temps et la complexité de la vie humaine. Leur poésie réside dans leur capacité à susciter des émotions et des réflexions profondes chez le lecteur. En utilisant un langage imagé et évocateur, il nous rappelle l'importance de savourer chaque instant et de trouver la lumière et la force nécessaires pour affronter les défis de la vie. Amen.
ta voix s'est appelée d'ombrage, serrant reflétant l'éclat des cieux, présaillant ta valeur ineffable sur le seuil du séjour merveilleux. Nombre comme le sable des plages, nombre comme le sable des plages, pour que ce soit volant que nous dirons là-haut, aussi nombre que le sable des plages. Puis au sein du vaste océan d'anges, nos poètes déversent leur chant. L'univers tremble au son des louanges, une combat de fleurs et de sanglots. Nombre comme le sable des plages, nombre comme le sable des plages, que c'est volant que nous dirons là-haut, aussi nombre que le sable des plages. Prions Dieu. Ô toi qui tiens l'aube et le crépuscule dans ta main, comme un souffle sur la vitre, comme un pas sur le sable, comme humains, nous contemplons ce jour qui s'efface avant d'être vécu, et nos cœurs légers comme une feuille en automne tremblent. Nous sommes l'éclat du rire qui meurt dans le silence, la vague qui s'élance et retombe en écume, des ombres passagères sur le mur du temps, des étincelles dans la nuit de ton mystère immense. Donne-nous, ô Dieu, la grâce de voir notre vie comme un rêve éphémère, un chant d'oiseau dans le vent, une larme dans la mer. Merci Seigneur. Que nous ne nous attachions ni à l'or ni à la cendre, mais que nous dansions légers sur le fil de l'Éternel présent. Quand viendra l'heure où nos noms s'effaceront des lèvres, quand nos os deviendront poussière sous les racines, que nous soyons comme ce grain de blé qui meurt pour renaître, un souffle rendu à ton souffle, une note dans ta symphonie sans fin. Car tu es l'alpha et l'oméga, le premier et le dernier, le commencement et la fin. Et nous ne sommes que des reflets fuyants de ta lumière. Apprends-nous à aimer ce qui passe pour mieux te chercher, toi qui restes et demeures éternellement. Merci Seigneur, Dieu Tout-Puissant. Merci bon Papa. En Jésus-Christ, ton Fils unique, le Sauveur du monde, je te prie. Amen.